Ki ētahi atu take iaianei, he whakamanawa i ngā tauira o ngā kura o te rohe o Te Waiariki kia kaha kōrerotia e rātou te reo o ō rātou mātua tūpuna. Koira te iho o te kaupapa rangatira i whakahaerehia ai e ngā wāhine Māori toko i te ora i te marae o Te Rewarewa i Rūātoki. E hoki na whakaaro, 40 tau ki muri, ko te ahikāroa te tino pūtake ki te iwi. E hokihoki mai nei ki te rohe o Tūhoe ki te wā kāinga. Ko te matemate ā-one tētahi o ngā taonga nui a Tūhoe e paihere ana i te iwi. Māna Atua hei tiaki i te matemateaone tētahi ki tētahi. Kei hea rā tō tātou reo e ngaro ana? Ākene pea, kei wīwī, kei wāwā, kei hea rānei? Ko te reo motuhake te taonga nui kia kaha te purihia i ēnei rā. Tōku reo, tōku maurea, tōku reo, tōku ohooho. Ka kore tō tātou reo, ā, kāre tātou e mōhiotia he. he iwi anō. Engari mā te reo, ā, kua mōhiotia mai. Koinei te kaupapa tino mīharo rawa atu, tino nui rawa atu ki a tātou. Ka taea nā mokopuna te kōrero i te reo ko mōhio ko wai rātou, nō hea rātou. E hokihoki mai ana te whānau Ngāi Tūhoe hoki kia puhipuhia e ngā hau e whā, arā te ahikāroa. Mai rānō ko te pūtaketanga o ngā hui ahurei a Tūhoe he whakakotahi i te iwi. E tū mārohirohi i roto i te nōherehere o Te Urewera. E uwhia mai e te koro i a Hinepūkohurangi. Ko te haerenga ki Maungapōhatu me ōna kōrero katoa, e kore e warewarehia. Ko Rangi Te Aorere, he whai i ngā tapuwae o tōna pāpā, te kaupapa kōrero a Tīmoti Tiakiwai. Ka hipa te wā, ka pātai a Rangi Te Aorere ki tōna whaea, a Unukurawiri, Kei hea tōku pāpā? He maha ngā puna ariki i haeretia e mātou, i kaukautia e mātou. Pai ana mō te tinana. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.